Маршалла ду массаьрга а, махкахой, вай халкъан цхьа кица ду-кх. ЛачкъийӀан ялийна ю со аьлла олу къуьнан зудчо. Цунний дайна кхара ядийна ялийна-кх со кху хазачу махка, дишнийн махка. Суна-м яа ма ца лаарий. И олуш ас хезча, сан белхан накъост Разията элира-кх соьга, делла жӀаьла тешахьара хьоьх-м аьлла. И ду цуьнан лаьмнашка яха лууш сан дала долуш ю со бохург. Ткъа забар юьстах, лам чухьон некъ хьалха. Бетах коьллаш етташ батт гома ерзахь а, дош нийса хила деза вайн. Тахана кхуза вайца хьалабаьхкина болчу дишнех дага а йолуш хилларш, лелларш шуна дӀадовзийта юьхьар доьлху ас. Итон-Кхаьлла чубогӀуш бу дишнийн мохк. ХӀинцачул а 75 шо хьалха адам дохорах кхин хьалдаха пурба а доцуш. Берриге а новкъа хьовзам, дозанах чекхволуш дехьа-сехьа вала бакъо эшаран кехат хила дезара. Делахь Дала мукъалахь вай тешна цуьнан а шен цхьа хан ю аьлла. Дуьххьара тхо некъа севцина меттиг Ангуштара шира кешнаш ду. Тхоьца волчу Салцаева Умалта дуьйцу кху кертахь санна дукха дӀабоьхкина хьажой бац аьлла кхечу кешнашкахь. Мус-Хьажа, Саг-Хьажа, Уц-Хьажа, Инаркъ-Хьажа, Хьумид-Хьажа, Ахьмад-Хьажа, Усп-Хьажа, Цала-Хьажа, иштта кхидӀа а. Хьажийн цӀахь беллачарна а цхьана сийна хӀоллам боьхна вераш. Кху тӀерачу терахьаша билгалдо атта йоцучу заманахь дуьйна Дела цхьаъ варна тӀехь суьпа уьш хилар. Букар дарцхьизош мохкарзах белаши. КхидӀа а дехьа делира тхо Эзи олучу юьрта. Цигахь цкъачунна дӀахьош шира маьждиг йо меттахӀотторан белхаш бу. Шен хьалха хиллачу лар тӀехь. Дала мукъалахь кеста хӀара схьадоьлча а догӀур ду вай. Ва маьждиган хӀинца хин йолу башхалла улле тӀехӀоьттина сов цӀа хилар. Иза а ламанца буьйса йоккхуш сацалуучун паргӀатонна аьлла лерина ду. Вай халкъалахь хьежаш цӀа олу цунах. Кху маьждиган го боккхуш хьовш, дукха зил йозанаш, петроглифаш карийра тхуна. Шадерриг лаца гӀерташ, ма-хетта гонахьа йолчу хазалле хьажа ца ларош лелий со а. Маьждиг ду хьалхарчу заманахь, Шамилан заманахь, кхин хьалха дуьйцу аьлла дина ду. ГӀу тӀера хилла и маьждиг дуьттинарг, и тӀулг буьттинарг, моллаш бохуш. Ах, вай дохадаллалц рузба а деш, ламаз а деш лаьттина ду, вай дохийначул тӀаьхьа. ТӀера тхов бага а бина салташа. 86-й годе со уже хьалавеша, гӀойнаш лаьтташ дара, шаьш ма дара. Уьш дара, ира цӀенош дара. Ах, кхин цу маьждиге куьг тоха, сан ка ца йолуш, кхин а ца веш. ДӀадисина Дала ехвер тӀом болуш. И дисина пенош цига а дохийна, кхуза а дохийна, массо а аьтта. Ракеташ тоьхна, бомбаш тоьхна, дӀа йогӀа а йина. ХӀинца дӀо ас лаьцна ву Узой Ахьмад. Кху юьртара а ву, кхузара а ву. Тахана а ас ахча далар тоьаш дац. Ас ахча дан дезар хууш. Кхарна оьшур тӀе а яхьаш. А баьлла лар а беш. Лелаш верг иза ву, гӀуллакх деш верг. Тахана иштта къахьоьгуш воллуш ву Ахьмад. Дела реза хуьлда цунна, Дала сий дойла цуьнан. ХӀинца чекхвала гӀерташ воллуш ву. Маьждиг хазахетий хьуна? Вон дац, тоьар ду, тоьар ду. Догу дика ду. Бакъдолуш цхьа ши-кхо шо хан хӀета а яра, кху метте я ас сатуьйсу. Дала пурба ца луш цхьацца бахьанаш дуьхьал тоьтту. Ткъа уггаре а коьрта бахьана кхузахь вина а ваьхна волчу Умалтан могушалла ма-хетта ца хилар а дара. Вай дохийначул тӀаьхьа кхузахь Ӏе а, ваха а лууш хилла Умалт масуьттаза лаца а лоцуш кхузара вохийна ву. Кхин къаранне а къар ца велла, 1986-чу шарахь кхузахь бригадир хир вара ша аьлла, схьавеана 89 шо даллалц ваьхна ву и. Нохчийчохь шолгӀа тӀеман кӀуртмане гӀатталц. Шен са кху лаьмнашца ца хилча Ӏалур воцуш буьрса меттигаш ю хӀорш. Цхьа хьо хьакхаделла хьоьца осал хӀума хилахь а, и дӀадоккхур долуш. ХӀокхуза хьалха чу Сулумбекара Ӏийна дуьххьара цӀенош. Цунна тӀаьхьа Ибал Ӏийна. Цу Ибална тӀаьхьа Рахьам Ӏийна. Рахьамна тӀаьхьа Исраил вара, Исраилна тӀаьхьа Ӏиса вара, Ӏисина тӀаьхьа тхо дара. Цул лахьа чу Гада Ӏийна. Церан массеран тӀаьхье тахана Серноводскехь ю. Ах, дӀо лахьа чохь Махьмаил Ӏийна, Махьмаилан доьзал Серноводске бу. Ткъа лахьа чохь хилла Ацаг Ӏийна, цу Ацаг доьзал Серноводске бу. А дехьа лаьтташ хьаза Виси хилла, Виси тӀаьхье Серноводске ю. А дохийна дӀадигна, Тахана санна и де дагадогӀуш ву, кхин Дала тӀе ма кхачадойла вайна и де. ТӀом балале, 86-й годе хьала а веана, кху цхьацца нахе къахьоьгуш со лелаш, и пенах шаьш ма-дарра лаьтташ дара. Хаза тӀамо йохийна цхьа хӀума мичахь ю ца хаьа. Йохийна дӀаяьккхина. Ойланаш карзахъевлча, хӀума дийца а ца ло. Даймахках къастийча, оцу хенан адамаш лайнарг а, Ӏаьткъинарг а карла а долий, дика Ӏийжамаш бӀешеран боцашкара даьлла деана гӀаларт гича санна, вохавой вуьту. Кхузахь Ӏийначу адаман хӀусамех йисна хьакха лагӀаш юкъехула лелаш ойла хуьлу, тахана са ма-хиллара цхьа сатийсамаш, цхьа кхане йолуш бийшина хир бу-кх цу шийла чиллан беттан буса сан къоман нах. Куьйгаш дӀай-схьай кхуьйсуш, йоӀазан дехьа-сехьа ерзош уьш баьхна къаьпалгаш гайтар бен, кхин эс доцуш, бӀешеран герга къарбелла дишнийн мохк экханан лорам бен гӀо йоцуш го. Дуьххьара вечий, кхушара вечий, ойла цхьабосса хуьлу, хьайн цӀа кхаьчча санна хета. Са паргӀат долу, са маьрша хуьлу. Баккъал а кхузахь Ӏийнарш хьайн дай хилар, церан син марзо эр ду-кх иза. И хьайх хьакхалуш санна хета. Ахь мел боккхуш болу ког царна гуш санна хета кхузахь. Оцу кешнашкахь болу нах хьайгахь хьоьжуш санна хета. Оццул деза хетар хьуна. Амма йохийна бӀаьвнаш, дохийна маьждигаш гичи, дог доьлху, хӀун бахьана долуш, хӀун бехк болуш дохийна иштта. Делан цӀа ду маьждиг. Маьждиг хӀун бехк бара? ГӀишло бен яра и чохь. Деле доӀанаш деш, Деле къинхетам боьхуш, Деле гечдар доьхуш хилла Делан цӀа дара и. Цунна тӀе ракеташ хӀунда товр ю? Цунна бомбанаш хӀунда еттар ю? Дала мукъалахь догӀана. БӀаьвнаш меттийтор ю. Лаьмнаш чу са а догӀур дара. Лаьмнаш тахана вайга сатуьйсуш ду аьлла хета суна. Адам шен цӀа дерзаре. Кхузара доха а дина, ткъа дохийна ца Ӏаш, масийттаза доха а дина, Ӏа а ца дитина, охьадаьлла ду кхузара адам. Цхьаберш Серноводске бахана, цхьаберш Дишни ведан бахана, цхьаберш ГӀойтӀа бахана, цхьаберш БугӀан-Юьрта бахана. Кхузахь Ӏа а, баха а ца битина. Паччахьан Ӏедал долчу хенахь цул тӀаьхьа. 1944-чу шарахь нах бохочу хенахь ворхӀ юрт лаьттина Дишнийн махкахь, шайна чохь рузба деш ворхӀ маьждиг долуш. Тусхар, Амкхел, Бечиг, Эзи, Цацах, Босх, Ботурч. Иштта БархӀ КӀотар а, жамаӀат маьждигаш долуш: Дохта, Юрта, Утум-Кхел, Пежда, Ангач, Баснах, Чухшлан, Куьс олуш. Боккха мохк бу Дишнийн мохк, маситта лам болуш, шен заманчохь дуьш хьокхуш кхаш долуш, хьун а, лаьмнашкахь некъаш дохуш, бай аренашкахь ялташ кхиош, боьранаш, кхобуш даьхни, хьекхарш долуш. Беккъа цхьана эзахь хилла 25 доьзал, вуьш берш охьабевлла хилла Шуьйта а, ГӀойтӀа а, БугӀан-Юьрта а, ГӀала а. Кхузахь шина-кхаа дийнахь схьадаьккхина рицкъа а тоа дезаш хилла ду шаран. Хьан чохь цхьаъ велахь а, я 11 доьзалхо велахь а. Аша дахьаш гуш йолуш йолу хьо йистера гӀовнаш. Тхан дегӀош саг хьажа Ӏийна цу чу. Маца саг хьажа а велла, цуьнан хӀусамнана а елла. Цхьа йоӀ тӀаьхьа яьллина, цхьа зуда шиъ йисана. А боча бохуш цхьа кӀант хилла. А боча кхуза ца Ӏаш лаха охьаван дагахь. Керта йохка-хӀоьттина. Юха сехьа кхуза Ӏийна волу тхан дегӀош Ӏис. Боча иза шина вешин ву. Ши жиша. Ӏис вукхара ала аьлла, Ӏис схьаэца бочигара меттиг. А, и йоӀ зуда шиъ и чохь йолуш вай дохийна дӀадигна. Ткъа иза тхан дегӀош Ӏис и тӀаьхье а ю, шиъ кӀант ву. А, иштта лаьттина меттиг ю иза. А, дӀо дехьара дитта, гӀалаьцна ду иза. Вай дохадале, суьйранна а, Ӏуьйранна а, боххьа а йохуш, иза Ӏеха а Ӏоьхуш, кхайка а кхойкхуш, лаьттина тахана санна дагадогӀуш ву со. А, вай ду бахара, хьайн доцар ду а ца олуш, хьайн долчун дола а деш Ӏеча, бахьа хир ду. А, кхуза лакха, хӀара тӀом дӀабаьлла цулахь, Асановкехь шуна ваха бохуш цхьаммо дера цхьа цӀа. А, иштта чухула дӀаволавелча, йоккха меттиг ю хӀара, аса тахана ХӀара яржаелла, чам боцуш хета. Суна хетарехь, чӀогӀа яржаелла, хаза хетара, дика хетара. Тхоьца масех юьртара вовшахкхетта дуьххьара хьалабаьхкина дишний бу Цоци-Эвлара Бакаев Хьусен, Ризван а, Соипов Ӏийса а. Шайн тайпана тӀеӀаткъам бина кхарна кху ламан васаша. Шайн хенаца догӀуш ца хетахь а, Ӏаламан инзаралло цеце дерзийна кхеран гар. Шайца йолуш йолу цамгарш йицъелла гӀора доьссина кхарна. Сайн могушаллехь бӀе ца болуш, дика хан яра кхуза ван бӀе ца болуш. Селхана сайн массо а аптечка а гулйина, сайн молхо, мехий тоьхна. ЧӀогӀа со цхьа ондаш, цхьа сайн кхузахь могушалла галъяларна кхоьруш, кечам бина новкъа ваьлла со. ВаллахӀи, бакъ ма ду. Хьакхаччалца иштта са готта хьакхаьчи со, кхуза хьакхаьччахьана суна хаа а хууш, сан пульс нормализоваться а дина. Давление вола ма ваьлли со уже, 99-й годехь дина гипертоник ву со. Са паргӀатдаьлла сан, хӀара сайн дай баьхна метте кхаьчча. Кхул хаза меттиг, кхул хаза суна яйна а яц. Сан тахана декъаделла са, и доккха хӀума ду-кх. ТӀаккха массо а сега воккха мел хилар, дог-ойла жимма юхахьоьжуш хуьлу-кх, дай хӀума, шен орам, шен фамили, са готта хуьлу юхахьоьжуш. Тахана Дала мукъ лахь цӀа вахча, сайга нагахь санна ладогӀахь, шина кӀанте дан шорта къамел ду-кх тахана де цхьана дийнах лаьцна. Кхуза богӀу некъ суна хӀинца дийнахь хууш бу. Сайна Дала могушаллахь со вогӀур ву, тӀаккха весет дина шина кӀантана тӀе а диллур ду, кхуза богӀу некъ ца хадабар. ХӀокху махка со цӀа хилла а вацара, кхуза варе сатуьйсуш вара со. ХӀора шо кхуза вогӀур ву бохуш дуьллуш вара. Делахь, хӀара Уммалтар, Сайд-Хьусайнар бахьана долуш, вахара тхайца аьлла, иштта кхаьрца хьалавеана а ву. ХӀара чӀогӀа исбаьхьа меттиг хилла, хаза меттиг хилла, хӀара тхан дай баьхна меттиг. ХӀара меттигаш гар, кхуза вар чӀогӀа доккха хӀума ду. ХӀаваъ чӀогӀа хаза ду, ша меттиг хаза ю. Кхузахь хӀинца хӀара деш цӀенош а ду, хьалабогӀуш цхьацца нах а бу. Кхузе кест-кеста ван а вогӀуш, хаза хӀокху меттиг дола а деш, Ӏар ду-кх массо а дишночунна тӀехь. Кхузе тхайна даьхкина бакъбарш чӀогӀа самукъадаьлла, хаза хеташ ду тхуна. Барам боцуш, хаза меттигаш ю, дай баьхна меттигаш. Кхузахь догӀуна мел баьхна алам хаац, цунна къахьоьгуш Ӏийна-кх и нах догӀуна, хьан барам боцуш. ХӀунда аьлча вай санна догӀуна шайн хӀусам езаш, Ӏар-дахар дезаш хилла бу уьш делахь, хӀара меттигаш ларъеш, шайн махка дай болуш Ӏийна-кх вай нах догӀуна. Дела реза царна хила, делахь догӀуна цхьацца бахьанашца вай догӀуна охьахиларх, хӀокху метте са ца туьйсуш дац-кх вай. Къилбаседа Кавказан тӀамо йоккха пот яьккхина 25 шарахь нохчийн историн хиламан а, вай архитектурни тӀаьхьалонна а. Цу замано ца йохош йиснарш карарчу хенан шина тӀамо хӀаллакйина, пен хьовха лард ца юьтуш. Эсхахь хилла бӀов а, Бечигахь хилла бӀов а вовшийн хааман йозуш хилла ю, ткъа тахана церан доь а дац. Шамил кхузза тӀом бира хӀокху юьртаца. Кхера юрт хар ца луш, дӀабойуш, дехьара бойуш хилла, тӀаьхьара гондахьара нах орцах баьхкина. Арсах бохуш хилла цуьнга. Арсах яра тӀаьхьабисина нах бай ма баййтара. Аравалара. Араваьккхина де бӀовла дӀа а вахана. БӀовлара ГӀалгӀай махка а вахана. Цигахула юха ца веана. ТӀаккха Арсах цӀа вогӀуш хилла, цунна гондахьа лелаш берш. КъоргӀанах дуй бууш. ГӀалгӀайн, хӀирийн эскар далош, тӀамца вогӀуш, Шамил вогӀу, мила ву Арсах вогӀу бохуш. Хьан гучуваьлла зударш, бераш тӀаьхьабисина нах бен. ХӀума ца чу вогӀу, бартал вежа бохуш. Арсах юххе дӀа чу вогӀу охьаийша. Арсах, хьо хӀун веана шена тӀе? Ас хӀун шена дуьхьал вийна саг ма вацара. Ша хьуна тӀе ца веана, шена ца веана. Ша нохчийн эла ву, хьо суьйли ву, хьан ца ваха веза. Амма вовшах кхин тӀера а ваьлла. ДӀавахара Шамил кхин, хӀума ца волуш, витина. Цига иза а йохийна, дӀа лахара а йохийна, ерриге юьртахь шарйина. Аса тӀаьхьабиссарш, жим-жим дӀатасалуш, ткъа тийсабелла Ӏийна. ХӀинцачул а ши-кхо шо хьалха кхуза даьхкинчохь тӀулг карийнера тхуна тоьпа молха деш хилла болу. Амма и кагбина, аьхка яьккхина бара. ХӀокху ахча юкъо лелаш, бохоза кхин цхьаъ карий тхуна. Цуьнан уллехь кхин цхьаъ ма бара? Бара, кагбина ма бина, я шу и бахана. А хӀара хӀун деш тӀулг бу бара? Кху чу тоьпа молха дохуш хилла бохуш ду-кх, цу чу. Аса сена дохуш хилла, муха дохуш хилла, аса хууш стаг вац. Аса ду хьалха хилла. Шамал заманахь хилла дац и? Да, хӀаъ. Ва ма дика бисна, и тӀулг бисний, ума? Боха ца беш бисна хилла, цхьаъ бохийна яра бисна. Вай бохийна гира хьастагӀа даьхкаш, кхо шо хьалха даьхкаш. Да. Таханлерчу дено самукъадеана кхузахь хиллачарна. Мохк маббу программаш йохуш, белхаш беш леллехь а, Дишнийн махка кхачанзара сан белхан накъост Сулейманова Разият. Тахана кхуза яро сатийсам буьту кханенгахьа долчунна, кегийнаш кху ламаза шовкъ йолуш хир бу аьлла. ХӀокху метте суна яла лууш йолу дукха хан яра. ХӀара юьйцуш хезира со, цӀа хила яц. Тахана со кхуза еачи, сайн цӀа кхаьчча санна цхьа са паргӀат дара-кх сан. Хаза хийти суна. ХӀара меттигаш инзаре хаза а карий-кх суна. Вай Нохчийчоь хаза а ю, дукха меттигашкахь хила а хилла со. Дукха хаза меттигаш ган а гина, но хӀокхузе кхаьчча суна цхьа шатайпа хазалла ги-кх кхузахь, цхьа шатайпа исбаьхьалла ги-кх суна. Дала мукъалахь, вай кхузара дӀабаханарш буй, уьш сатийсаш, уьш ца кхаьчча, церан кхуза юха рицкъ ца хилла. Но кегийнаш хӀинца хьагӀоьртур бу аьлла хета-кх суна, хӀара шайн меттиг хӀара гича, хӀара йовзича-м Ӏийр бац уьш. ХӀинца суна тахана дуьххьара цӀа еана ю со, но хӀинца дӀаяхале а юха уже юха кхуза хьаяха са лаьтташ ю-кх. Дог кӀедал амалехь кхаба йиш йоцчу замано дахчийна волчу Умалтан хала ду ша винчу юьртах ваьлла вухаверзар. Тхо цхьацца дуьйцуш олуш лаьтташ цо элира, шуна беламе хетар дацахьара цхьа дешнаш эр дара ша аьлла. Хетарехь, забаре цхьаъ дийца воллу-кх хьуна аьлла, суна дагатосушехь, байтан мохьанаш далийра цо, хораман шед къуьйлуш. Церан маьӀнех кхетаро дагалецамаш бен кху дуьнен чохь хьоме хӀума ца диснарг. ЛадогӀе ойла елла, сан хьоме эзархой. Берана хала ду шен ненах гӀо далар. ДегӀанах хала ду шен мерза са далар. Суна ма дазлур ду со хьо гӀо валар. У, марждане хьо яӀ. Цхьана шина зудчун вовшашца дов даьлла хилла олу, хила дехьий, сехьий ехаш хилла и шиъ. Сарралц вовшах къа дехна цу шимма. Цхьамма эххар аьлла, хьоьхург лойла хьан аьлла. Вукхо цуьнан дуьхьал хье ца долуьйтуш жоп делла, оьцург лойла хьан аьлла. Ойла йина наха, ма боккха ши сардам бу и шиъ аьлла. ТӀаккха кхеле диллина, цара оцу шиннах сардам чӀогӀа муьлха бара аьлла. Оьцург лойла хьан бохург чӀогӀа лерина. ХӀунда аьлча хьехча хьекъал дӀаэца оьцург ца хилча, хьехча а дан хӀума доцу дела. ХӀокху шира дийцарна тӀедоьгӀна ара вай. Вай мел къахьегарх дан хӀумма а дац, и хьегнарг дӀаэца тӀаьхье ца хилча. Хьехамаш маьхза буьсу. Ткъа цул боккха бохам къоман биса а ца буьсу. Дала а вешан къоман дерриг дендечарах дойла вай. Дишнийн мохк а, кхидолу Нохчийчоьнан мехкаш доладарца куьйге эцча арахьара нах вайна оьшур бацара. Цкъа а оьшуш ма ца хилларе. Вай ваьш ларур дара хӀун а юхаметтахӀотто, доладан. Дала цу тӀехь кхетам а, хьекъал лойла вайна.